Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawallah. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa bil sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Sadaqallah. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali ureuëng droeneueh mandum di luwa, baik suaka politik, pat mantong di Australia, khusus teumpat nyang peunah lôn tinggai. Kru seumangat keu droeneueh, syedara-syedara lôn, rakan-rakan lôn, senior, junior, gurée nyang na di Australia, beudôh keumbali talanjutkan peujuangan seunambong indatu teuh. Nyang ka lheueh tapeujuang meuthon-thon nyang awai, nyoe tateruskan bék lalée deungon kekecewaan, bék jeuet keu alasan kekecewaan. Jadi nyang ka keucewa nyoe, berarti kon geutanyoe nyang peukeucewa, berarti na peungkhianat nyang peukeucewa, berarti keu ureuëng nyan nyang harôh tabi peungadilan nyang sangat lambong ukeue dan dinoe. Meunan cit nyang di Eropa, kru seumangat keu droeneueh, mandum, baik nyang ka peugöt-peugöt hon mandum, nyang ka peugöt-peugöt peumimpin-peumimpin rayeuk mandum. Jadi nyang ka menyatakan droe sikap melanjutkan perjuangan, bék bak media mantong, bék bak deklarasi mantong, teruskan gerakan-gerakan peue nyang jeuet tapeulaku. Dan saling sinergi, saling bantu-membantu, saling mendukung. Karena bék sampai peue nyang lagée lôn peugah kekosongan pemerintahan singoh ketika na kehancuran dari saboh nanggroe dan kemudian nanggroe nyoe lheueh lagée lheueh keudroe meunan. Bék sampai kemudian meudawa meupaki sesama lom geutanyoe. Peue nyang pernah terjadi nyang ka lheueh lôn peugah lam mukadimah di masa Belanda dan Jepang. Nyoe ka lheueh terjadi, kemudian nanggroe jok keu Indonesia. Lheueh nyan tamuprang Indonesia. Nyoe cara-cara ortodok, cara-cara lama. Tapi hana masalah, nyang ka lheueh lheueh. Tapi kiban cit dinoe, dinoe geutanyoe jeuet tageurakkan secara revolusi. Revolusi rakyat nyoe di ateueh pada referendum. Referendum watée nyan gagal, nyan pase disebabkan hana ureuëng nyang sambot referendum nyan. Karena lalée dawa-dawi, lalée peutimang jabatan, lalée teumakot bék hana jabatan. Maka akhé jih dianggap referendum nyan ata mahasiswa. Kemudian dianggap untuk pemimpin mahasiswa, nyan ban ortodok di masa nyan. Jadi pase ortodok harôh talewati uroe nyoe. Bék lé tamundur u likot. Maka maju di sinambong maju kheun, kheun wali sinambong indatu, tasambong dari pase-pase nyang gagal sambong syedara lôn. Bék neuikot lé u likot. Ha? Jadi nyan kadaluarsa takheun. Kadaluarsa arti jih masa nyan ka gagal. Jadi takeumbali lom bak peujuangan sinambong deungon modern, deungon cara dinoe tapeulaku deungon cara-cara hana kekerasan. Jadi, nyoe nyang lôn sampaikan taci buktikan di Pidie, ya. Di Pidie bahwa tageurakkan mandum. Nyoe maka lôn himbau kepada panglima-panglima walaupun ka pernah lam partai, ka na lam pemerintahan awai, miseu ka pernah jeuet keu bupati lagée Abu Syik umpama jih. Ka pernah jeuet keu bupati, meunyoe gobnyan sadar, kerahkan keukuatan nyang na bak gobnyan, peukuat geutanyoe Pidie. Meunan cit Sarjani umpama jih, walaupun gobnyan dari partai peue partai, tapi kali nyoe soe-soe nyang tim dukung revolusi, jadi geutanyoe jeuet tasinergi singoh. Jadi bék peusalah até lôn keucam tu ukeue masalah, peumasalah lom. Meunan cit dari partai-partai laén umpama jih, nyang na partai lokal umpama jih. Mandum nyan uroe nyoe revolusi di Pidie harôh geurakkan. Nyoe kana le pasukan-pasukan di Pidie ka geutelepon lôn, siap, bék siap-siap mantong. Ha, nyan aci kali nyoe. Jadi takalon singoh dari keukuatan, dari partai toh singoh nyang akan dukung umpama jih. Walaupun ureuëng partai hana teutuléh bak talak ureuëng partai, karena mandum bansa Aceh. Cuman nyang na teutuléh bak talak nyang keuh peutinggi jih, tingkat ketua, tingkat sekjen, tingkat bendahara, nyan nyang na teutuléh bak talak, karena lhée boh sagai. Ketua, bendahara, sekjen, nyang na meutuléh bak talak awai. Awai hana peutampil, hana peue. Hana peue tampil awaknyan. Gerakkan keukuatan mandum nyang na anggota-anggota nyang ka pungo ngon partai. Kerahkan lé singoh. Jadi singoh barô jeuet lôn cok sikap. Apabila singoh na lôn kalon anggota-anggota nyang lôn komunikasi na keureuja sama, teutap revolusi nyoe tageurakkan, apabila bak saboh uroe peureulée geutanyoe tasinergi, sinergi. Nyoe lôn peugah politik TCRA. Jadi TCRA nyoe hana fanatik, hana sempit cara seumiké. Nyoe jameun ka modern. Ha, maka lôn himbau pasukan-pasukan nyang na di Pasi Lhok nyang awai-awai. Nyan mandum jak u Pidie sigoe, tameuramin sigoe, tapeuleumah bak peureuté sipa-i nyan, tapeuleumah bak peureuté-peureuté nyang tamong-tamong nyan, berarti bansa Aceh mantong na. Mantong na bansa Aceh. Pakon leuhôi Sarjani? Nyoe bék salah paham tu. Karena nyan ureuëng nyan na keukuatan cit. Na keukuatan nyang peutheun-peutheun lam partai. Tapi singoh meunyoe hana ipeubeudôh kali nyoe, nyoe keucam habis-habisan tapeugöt. Teukeucam habis-habisan. Jadi singoh apabila awaknyan, oh, dicalon droe bupati, calon droe gubernur, gubernur sambong jaroe Indonesia, nyan teuseurah awaknyan. Baru taseurahkan bak rakyat karena melewati fase. Jadi itu hana fanatik. Hana tafanatik. Yang penting tujuan revolusi beumasé. Nyoe nyang penting. Maka lôn hôi, nyoe bék salah paham, lôn hôi mandum. Mandum partai lôn hôi. Mandum KPA lôn hôi. Oh, mandum, kecuali Malik ngon Muzakir Manaf, nyan ureuëng-ureuëng ka itempé bak gurông Garuda nyang hana jipuéh lé. Ka diikat gaki, ka ikat jaroe, nyang hana jiwéh-wéh lé awaknyan. Ka that mangat sinan. Jadi nan awaknyan nyang tanggung jaweueb memang. Keu laén pakon lagée Sarjani Pidie, nyan kon peutinggi, kon panglima, nyang keumando, ji panglima wilayah meunyoe lôn hana salah. Walaupun ka pernah jeuet bupati. Nah, nyoe ilôn hana lôn abu pikeran lé nyoe, karena awai ka lheueh tasampaikan mandum. Meunan cit nyang laén-laén, laén-laén. Ha, jadi meunan cit bak padub boh na ketua partai nan. Hana salah lôn na PNA, na PA, na PDA, inoe ka meutamah lom gab that hana teupeue-teupeue dum nyan. Jadi, u mandum keukuatan nyan geurakkan ilée u Pidie. Baru nyoe hana lé takeucam-keucam awaknyan. Ha, jadi meunan cit ketua PNA umpama jih peubeudôh bansa walaupun hana leumah ureuëng-ureuëng droe. Oh, nyoe ka neupeugah leumah kon, hana. Karena hana meusangkut instruksi, hana masalah. Nyoe transparan. Masalah troh ureuëng dari mana, nyan rakyat, bék teumakot, bék politik bangai dum. Politik, politik, peugah droe main politik, pi bangai troh gu dum. Ha, jadi meunan cit dari partai-partai nasional sekalipun, gerakkan keukuatan revolusi. Karena geutanyoe uroe nyoe nyang po Aceh, bék dimeucuca, nyang di Pidie dimeucuca lé ureuëng laén nyang tamong. Ha, jadi lôn seurahkan mandum uroe nyoe bak bansa Aceh. Ha, jadi nyoe ka bacut lôn peulonggar. Ha, jadi na watée tu tapeukuat lom, nyoe kheun dinamis. Nyoe main politik nyang beutôi-beutôi untuk kepentingan revolusi. Ha, nyoe lôn peugah. Nah, jadi singoh, oh, na jak calon-calon droe, meunyoe hana takalon dong di garéh depan di revolusi, u mandum tatulak. U mandum tatulak. Jadi nyan apabila, oh, gohlom merdeka awak droe jak mita mangat, jak mita keureuja bak awaknyan, bah jak aju keudeh. Tapi revolusi beujalan. Nyan cara, nyoe ka lôn meu'en cara laén bacut tu. Nyoe ka lôn meu'en cara laén. Nyang penting Pidie peutagok-gok ilée. Ha, kru seumangat Teungku Junaidi, Teungku Ali Maulana, nyan rakan lôn nyan. Nyan rakan lôn nyang di Australia. That geuteupeue kiban ku maté-maté di Australia. Meunan cit woe Aceh maté-maté, gohlom kupiôh sampai detik nyoe. Ureuëng laén ka ijak keunoe, ijak keudeh keudroe, ho na galak keudroe ijak. Ya kan? Ha, tapi jeuet ijak, tapi beukeumbali bak peujuangan. Beurangkaho jeuet jak. Asai ka leupah, balek jih keunoe bak peujuangan. Karena uroe nyoe kon ureuëng droe nyang peugöt peujuangan hanco lagée na keuh si Malik ngon si Muzakir Manaf, dua nyang harôh tanggung jaweueb. Ha, di samping na rakan lom nyang limong droe umpama jih. Dari Muzakir Manaf na panglima nyang meuikot uroe nyoe soe-soe meusti. Na si Abu Lahab, Abu Radak kan. Abu Lahab meusti. Nyan jeuet tapakée lé sangat. Nyang laén hom. Karena awaknyan ka icok kadis nyan. Apa kheun kadin, kadin, kepala kadin peue? Dengan peue lom nyang diaspora nyan peue kheun? Bola, bola peue? Peue nyang bola nyan? Jadi nyang ka ketua bola lah. Jadi awaknyan ka na nyang ka bagi-bagi jatah. Muzakir Manaf ka jeuet keu wakil wali nanggroe. Di wali nanggroe inan ka na peue kheun, na anggaran 40 sekian miliar, mungkin bék sidroe pajoh, ka iprotes dah, maka gantoe jeuet keu wali, waki wali, koi lah. Ha, jadi maka uroe nyoe geutanyoe gerakkan revolusi. Jadi bék beungéh watée lôn kheun keu si Malik ngon Muzakir Manaf, karena awaknyan nyang tanggung jaweueb. Keu laén hana lôn kheun lé. Setuju kan? Na setuju saudara hana kheun lé keu ureuëng laén. Nyoe karena nyoe peureulée tagerakkan revolusi beutroh sampai beumeugok-gok donya dan keumbali Aceh bak peujuangan lagée sinambong wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Kru seumangat nyang di luwa nanggroe, bék sampai na indikasi, ya. Peue maksud meusti? Peue maksud geuadok pangkat u bibée raya, dua droe PM pun jih? Lheueh nyan na ketua-ketua laén lom, tapi saban-saban nyan hana sendiri. Peue maksud? Peue lagée kamoe Pidie meukat peue? Lagée kamoe Pidie meukat na islah, nyoe deungoe kamoe Pidie meukat. Nyoe kon masalah Pidie-Pidie, nyoe islah, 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 peue? Kamoe Pidie meukat, pangkai 10, peue kheun, peubloe sikureueng kheun. Pangkai 10, peubloe sikureueng. Lam ruweueng cok laba. Arti jih nyan ban keuahlian geutanyoe tameu'en dagang. Tapi kon berarti tapeurugoe gob. Nyoe sang ureuëng i luwa nanggroe keuneuk meu'en dagang sang. Ha, pangkai 10, peubloe sikureueng lam ruweueng cok laba. Sang meunan lagée ka seperti si Malik sang. Eunteuk watée ka na Aceh ka lheueh takeureuja geutanyoe mati-matian, tinggai woe jak peuduek posisi droe lagée galak-galak. Nyan sang meunan. Bak takalon. Tapi hom lah. Ha, jadi kru seumangat, meunyoe kon lagée nyan, peubeudôh bansa uroe nyoe. Meunyoe kon lagée nyan. Nyoe Aceh nyoe kon ata ureuëng droeneuh. Nyoe ata bansa Aceh, maka lôn peugöt DCRRA, Duta Sentral Revolusi, nyang cok alih. Karena DCRA kon ata Teungku Syeki, AM kon ata Wali, Panglima kon ata Teungku Lah, jeuet sambong. Hana lé Teungku Lah, sambong ureuëng laén. Ureuëng nyoe soe nyang sambong? Hana ureuëng sambong, sambong Muzakir Manaf, khianati. Ka jeuet Panglima Tibang, ka jeuet Panglima Pramuka. Nyoe payah lôn peugah, beumeujeulaih peusoalan. Meunan cit uroe nyoe DCRA kon ata Teungku Syeki, ata ureuëng droeneuh mandum. Ata bansa Aceh. Nyang jeuet tacok peusiapan Dewan Revolusi, nyang jeuet tacok peusiapan Dewan Keumeurdekaan. Apabila singoh Aceh nyoe lheueh geupeulheueh lé Allah deungon keureuja keras geutanyoe segala macam lheueh tiba-tiba, tanpa deungon tagunakan keukerasan. Nyoe dilindungi oleh undang-undang. Nyan sabe-sabe mukadimah lôn peugah. Bék neulakukan deungon cara-cara keukerasan. Bék neulakukan deungon cara-cara anarkis. Geutanyoe punya hak untuk meunentu sikap sebagai bansa nyang meurdeka ateueh tanoh ie droe. Nyoe cara nyang sangat hana meurisiko, syedara-syedara lôn. Pakon keumudian han tatem beudôh? Neuie Jakarta, abéh rusuh ka inoe Jakarta. Pakon ureuëng Aceh inoe hana lé karakter? Pakon? Kana MoU Helsinki. Kana ipeuhanco lé awak-awak padub droe nyan. Bék peugah salah gob. Bék peugah Jawa, peugah ini, peugah itu. Ureuëng droe nyang peuhanco. Uroe nyoe, bék peugah nyoe, peugah jih. Jadi, bék pakai cara ortodok, bék cara fanatik buta nah. Aceh uroe nyoe nanggroe tan ka PM dua droe. Meuko ilhab. Nanggroe hana upat lom, ka geutanyoe PM dua droe. Ka lheueh nyan peumimpin jai-jai that sapo dum. Pakon han tapeugöt saboh komando? Pakon han tatem? Nyoe arti jih lagée bansa kamoe Pidie. Nyoe lakée meu'ah. Pangkai 10, peubloe sikureueng, lam ruweueng cok laba. Nyoe gawat ureuëng Pidie. Ha, arti hana peungeuet gob. Berarti nyoe keureuja keras kheun. Hana untông sinoe, na untông sideh. Nyan cari peusaho kana untông cit. Nah, meunyoe meunan cit sang ureuëng luwa, nyoe beda, nyoe kon jak dagang peujuangan. Peujuangan adalah perang fisabilillah. Ha, siap jihad dan syahid, hana cok keuntungan sinan. Maka nyang cok-cok keuntungan nyoe ka lagée ureuëng meukat. Nyang peureté Malik, Muzakir Manaf, nyang ka lagée geutanyoe Pidie meukat maksud jih. Ha, jadi nyoe lôn lakée meu'ah kon jak kheun sang-sang Pidie hebat that, geutanyoe bansa Aceh mandum hebat. Ha, jadi keubeutulan nyoe na istilah kheun. Ha, nyan na istilah kheun. Pangkai 10, peubloe sikureueng, lam ruweueng cok laba. Nyoe sang meunan na reuncana ideh. Ha, lheueh geupeugöt peumimpin-peumimpin droe beurayeuk-rayeuk lagoena, geutanyoe keureuja keras inoe di Aceh, meunan kosong peumimpin, geutamong deungon nyan. Meutoh ka geupeugöt peumimpin deungon nyan. Ka geupeujuang maté-maté nyan. Nyoe nyang bék teujadi, syedara lôn. Maka, uroe nyoe lôn bék lé lôn hua luwah that, karena 200 boh video nyang ka lôn peugah, nyoe mandum ka lôn peugah. Maka uroe nyoe beugeurak. Bék watée gob beugeurak, peuphép. Droe hana tem beugeurak. Nyoe revolusi keupeuntengan bansa, pakon hana beugeurak. Roh lé taulang si. Kena lucu nyang teujadi. Peugöt u bibée raya sapo, tapi hana dukungan untuk gerakan rakyat. Nyoe brat-brat that hilaf. Maka uroe nyoe, lôn hôi ureuëng droe nyang na di Pidie khusus jih lé. Dan di luwa Pidie, saban, si lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum lôn hôi. Cuman al-khusus, karena tapeuduek acara Pidie. Singoh watée tapeuduek acara Iban Aceh, al-khusus ureuëng Iban Aceh. Nah, nyoe bék salah hantu, bék dipeupeucah lom nyoe. Watée lôn hôi keu ureuëng-ureuëng lam partai nyoe, lam partai, nyan kan hôi partai PA gohlom, karena lôn teupeue sang sarjana PA. U mandum ureuëng bansa Aceh saban. Saban, nyang tem keusadaran tamong lam revolusi. Nyoe bék salah lom, peue ka iteupeue sarjana, ka ini kon. Citanyong baroe, hana. Nyoe inisiatif, nyoe adalah keubijakan dari DCRA. Uroe nyoe hana tameupaké lé tapeugah. Padahai awai hana tapaké cit, nyang takheun keu pengkhianat nyang padum droe. Meunyoe keu pengkhianat, han takheun. Bék kheun, cok peungadilan nyang paleng rayeuk lagoena. Kon seukeudar kheun. Karena gara-gara awaknyan, peujuangan hancô leumbur. Gara-gara awaknyan, keureubeuen bansa 30 ribée hana tanggung jaweueb. Gara-gara awaknyan beudé bak jaroe keumah ikoh. Kon ilhab. Inoe peugah lé seubahagian lam TikTok, cok beudé kamoe muprang lom. Lam TikTok iprang. Ma gob tahu até teuh. Seudih teuh até takalon. Weueh teuh até takalon. Tapakon-pakon lagée nyan maka teujadi. Ya Allah, bansa lôn pakon lagée nyan teujadi. Dimeupaké ngon geutanyoe nyang hana urosan, nyang cok mangat nyan. Geutanyoe tameususah. Dari awai takeureubeuen hareuta, takeureubeuen watée, takeureubeuen pikeran teuh untuk talanjutkan keu tanyoe iteunak. Nyoe nyang teujadi isu. Pakon? Karena MoU Helsinki. Karena lôn peugah MoU Helsinki adalah fase terburuk. Leubeh buruk daripada fase DI/TII. Nyoe fase terburuk. Pat neupeugah fase tu, hai seunjata bak jaroe ikoh. Kon ilhab. Teuntra teungoh kong ibubarkan. Kon ilhab. Pat na peujuangan di seluruh dunia nyang takalon, beudé bak jaroe nyang gagah keumah ikoh gob. Nyoe kon lagée ikoh boh kreh, ikoh meunalée teuh. Keumah ikoh. Peugah nyoe, peugah jih. Pakon keumah? Karena jih keubijakan pengkhianat, keubijakan mafia, keubijakan bandit. Nyan kon droe lôn kheun. Hana lôn kheun keu droe meusigoe, meusaboh kata hana lôn kheun. Keu bansa lôn, lôn peumulia, lôn peurayeuk, ha? Lôn peumeuyum, lôn kheun kru-kru seumangat, lôn peumulia ureuëng droeneuh. Maka beudôh Pidie. Syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn, nyang na di Laweueng, nyang na di Batée, nyang na di Pasilok, nyang na di Geumpang Tangse, Teupie Raya, nyan teumpat nyang le Tripoli dominan. Ha? Nyan al-khusus bah lôn hôi sigoe, Sarjani bah lôn hôi sigoe. Ha, memang lôn seucara pribadi hana meurusan ngon ureuëng barangkasoe. Hana meurusan. Karena nyoe urusan peujuangan, kon urusan lôn. Maka ilôn dak lôn hôi inoe jeuet. Lôn hôi si apa karya jeuet, lôn hôi mandum jeuet. Karena hana urusan pribadi. Nyoe urusan peujuangan uroe nyoe. Maka ureuëng-ureuëng droeneuh, nyoe neukeupong sigoe. Peuduek droe ilée ikeue peundopo sigoe. Bri teupeue oleh donya bahwa bansa Aceh hana jipeungeut-peungeut lé. Baik khusus di Pidie ilée. Hana jipeungeut oleh PJ-PJ Pidie nyan. Bék ya héng geh, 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 geh. Ha? Tapi buet jimeucok aju. Ha? Itu lagée uleue dah. Lagée uleue, jimeucok aju. Itu dipeuseunang lé sidroe dua droe. Ha? Laén ka keuh maté di sinan hana that peduli. Awaknyan kali peuhék man. Lé nyan ka iwéh keudroe, tinggai geutanyoe nyang po nanggroe. Lé cok jabatan nyang sithon dua thon iwéh keudroe. Ha? Nyan hana peduli. Jadi meunan cit, nyoe mandum lôn hôi, mandum ureuëng-ureuëng droe nyang na kapasitas, arti jih na peungikot ilikot droeneuh, soe mantong hana keucuali. Hana keucuali lôn hôi. Meukeun hana keucuali mandum kan. Mandum hôi, keupong ilée inan Pidie sigoe. Keupong ilée sigoe Pidie, seumoga geutanyoe beutapeuleumah bak donya, bansa Aceh hana lé urat teumakot. Bansa Aceh beutôi-beutôi bansa peujuang. Bansa Aceh beutôi-beutôi kon bansa lamiet, bansa lôn tuan. Bansa nyang hana jeuet dipeulamiet di gob, hana jeuet peubangai gob, hana jeuet sagai-sagai dihina di gob. Nyoe lôn sampaikan bak droeneuh. Wahai bansa lôn bansigom donya, lôn cok risiko. Lôn cok tanggung jaweueb ateueh sigala seuruan lôn nyoe. Peue masalah ngon ureuëng droeneuh? Neujak mantong. Beurangkapeue jeuet neupeugöt? Asai bék na anarkis. Bék na keukerasan. Lôn tanggung jaweueb. Beubeudôh sigoe Pidie tapeuleumah. Seumoga beuteukeujot para peumimpin-peumimpin nyang tamong lam Aceh, bék dikira lheueh iman ureuëng padroe ka seb. Ha? Lheueh nyan dimeucuca, lheueh nyan dimeu-euforia inan, dimeukhém-khém keudroe. Geutanyoe ka jeuet lagée mie keueung. Geutanyoe ka lagée buya, buya krueng teudong-dong, buya tamong raseuki. Geutanyoe peuseunang-peuseunang ngon khém mantong. Gob that parah ka di Aceh. Dipeuseunang ngon bahasa-bahasa mangat mantong. Gob that parah ka di Aceh. Nyan ban bansa lôn uroe nyoe. Maka, seumantong lôn udeb. Seumantong lôn udeb, daripada lôn maté lôn éh-éh inoe ngon seunang ngon aneuk, leubeh göt maté lôn, lôn pike teuhadap peujuangan. Lôn pike teuhadap naseb bansa lôn. Lôn pike daripada bansa lôn jeuet keu bansa nyang hina, nyang lagoena, nyang hana lam seujarah. Bék jak baca buku wali, jak jieb ié buku wali, meutamah leupie rumoh, meutamah teumakot. Buku wali geupeubeurani. Ha? Geupeuseuuem darah. Ha, nyan buku cara wali peugah haba. Kon jeuet keu leupie, kon jeuet keu jak salôb droe ngon peue kheun, ngon seulimot paleng teubai. Lheueh nyan peugah haba lé sikrek dua krek keunoe. Aceh kuasai gob laju. Oh, that brat ilhab. Nyoe ilhab laju lôn sang. Apabila hana na keusadaran lom ureuëng-ureuëng droe i luwa nanggroe, nyoe seumaken ilhab. Maka geutanyoe akan tacatat, tacatat ureuëng-ureuëng i luwa nanggroe nyang seunang-seunang ideh ateueh ijak deungon darah syuhada. Ha? Asai dipeugah droe bansa Aceh mantong, nyoe payah tasita harta-harta jih inoe lam nanggroe. Payah takeumbalikan bak peujuangan. Kon peungkhianat tok nyang tasita harta. Awak-awak nyan pat tasita harta. Nyan deungoe Teungku Maulana. Na beureh nyan? Nyan peugah bak ureuëng-ureuëng di Australia, bak rakan-rakan tanyoe. Tuléh nan-nan ureuëng-ureuëng tanyoe di Australia. Bék jak peugöt-peugöt mangat keudroe, jak meuseunang-seunang inan. Watée na geutanyoe maté-maté tapeubuet teuhadap peujuangan. Ha? Uroe nyoe ka jak meuseunang-seunang, alasan ka keucewa. Peue keucewa? Hana istilah keucewa. Nyang ureuëng peungkhianat nyan payah tabri huköman. Peue takira keucewa? Lanjutkan peujuangan kheun Wali. Peujuangan sinambong indatu. Kon peujuangan Wali nyoe. Kon peujuangan keuluwarga Wali nyoe. Peujuangan bansa Aceh. Beurangkasoe ateueh nama bansa Aceh, nyang tem meusaboh, nyang tem peukong, nyang tem lanjutkan peujuangan, jeuet lanjutkan peujuangan. Nyoe jeulaih. Jadi bék meukaleueng ngon ureuëng-ureuëng nyan, bék lagée bieng bak boh ubée, gob hanjeuet itamong, geutanyoe hanjeuet hana tagrak sapeue-sapeue. Nyoe nyang bék sabe teujadi. Nyoe kon beumakna lôn peuphép, kon beumakna lôn peuhina-hina rakan, kon beumakna lôn jak peukheun jak ba-ba haba untuk provokasi kon, untuk lôn peugoe. Karena nyoe ka 18 thon. Ha? Lôn peugoe. Ha? Bék sampai teungeut inan, sampai maté inan di Eropa, buet nyoe hana tapeubuet sapeue. Nyoe lôn sampaikan pada droeneuh. Kru seumangat Cubang Herman, Munazir, Biryani, Arka, Darkasi, Teungku Maulana nyang ka lewat-lewat, Teungku Ali Maulana, saban-saban kamoe di Australia, peubeudôh droe kali nyoe. Ha? Bék gadôh darah. Bék tamah leupie darah dum. Peubeudôh, peubeudôh kali. Nyang lagée nyang ka tajak-jak baik di luwa nanggroe maupun dalam nanggroe. Ka lheueh tajak-jak. Masalah jak mita keuseunangan siat jak aju hana meudaleh. Ha, ék takira bah ék tabayeue lé tanyoe. Uroe nyoe mandum bansa Aceh mita cara beutroh pidie. Deungon sigala cara. Bék jak peugah, "Oh, hana ongkoh," bék lagée gaya partai politik. Ha? Ongkoh ini, nyoe tanggong jaweueb droe mandum. Mita cara. Ilôn dari Jakarta ku mita cara ku. Padub na biaya ilôn tiep uroe watée ku. Meuploh juta lôn habéh péng sabe watée ku. Ha? Meuploh juta, gohlom kusewa rumoh, gohlom kusewa moto. Gohlom nyang awai-awai. Dari jameun kon takeureubeuen droe tu. Meunyoe hana takeureubeuen droe, mungken ka jeuet keu milioner tu uroe nyoe. Tapi demi peujuangan. Tapi gohlom seubanding, meunyoe takira para syuhada, para panglima nyang geutem keureubeuen droe, geutinggai aneuëk, geutinggai keuluwarga uroe nyoe. Peue nyang teujadi uroe nyoe? Meunan cit bansa teuh ibloe beudé meurepée-repée, jeuet-jeuet sagoe, peue nyang teujadi uroe nyoe? Ha? Beudé nyan jipeubloe lagée mangat. Karena memang hana ibloe awaknyan. Memang kon darah peujuang nyan. Ya? Kon darah. Nyoe darah peujuang ka ju hai, ka ju hana toh peugah ju ka. Watée takalon ka 18 thon hana lagée harapan. Nyoe hana leupie. Maka lheueh Al-Syahid hana lé Teungku Lah, lheueh Al-Syahid hana lé Teungku Ishak Daud, lheueh Syahid hana lé Teungku, peue kheun, Ayah Abu Arafah di Lintas Barat, dan Al-Syahid Ayah Muni, dan peue kheun Ahmad Kandang dan soe lom Arjuna dan laén-laén dum, nyoe hana lé nyang peubeudôh, darah leupie-leupie that ka. Pakon? Karena dipeuleupie oleh MoU Helsinki nyan. Karena panglima ipakée burung garuda, karena panglima ipakée bajée pramuka. Maka leupie ureuëng-ureuëng laén, nyoe jeuet keu masalah. Darah su'um bisa leupie lôn hireuen that-that. Brat that hireuen lôn. Nyoe ban kupeuseu'um han su'um-su'um, nyang ban tatot han su'um-su'um. Pakon? MoU Helsinki. Tapi lôn peugah, nyan MoU adalah fase terburuk, saudara-saudara lôn. Beudôh, mandum ureuëng droeneuh uroe nyoe, di Pidie, tameuramin jeuet cit tapeugah. Tapi teutap watée geutanyoe ka ramé, beurangkapeue jeuet tapeubuet. Asai ka ramé. Ha? Maka Geumpang, Tangse, Garot, Sanggeue, beudôh mandum. Beudôh mandum. Ha, meunan cit daerah teupi raya, Beureunuen, nyang Beureunuen pusat kota, beudôh. Beudôh mandum. Nyang han ék-ék jak, bijôk bantu keu ureuëng jak dum. Bak keuchik-keuchik jak aju. Jak aju bak keuchik-keuchik lakée asai bék deungon keukerasan. Kreueh bacut hana meudaleh. Tapi bék meulakukan deungon keukerasan. Wajéb dijôk untuk jak bak revolusi kali nyoe. Kiban lôn tanggung jaweueb. Peue lom? Hana mupeue bandum soe tanggung jaweueb, soe ini, 30 ribée soe tanggung jaweueb. Lam peujuangan hana payah lakée tanggung jaweueb bagoe, wahai Teungku. Lam peujuangan nyoe dasar keupanggilan droe, dasar memang tanggong jaweueb darah droe. Cuman na nyang koordinir, na ureuëng nyang dong ikeue, nyan mantong beda. Bék bacut-bacut soe tanggung jaweueb, bacut-bacut, alah hai mambeuh. Nyang 30 ribée soe tanggung jaweueb, nyang keureubeuen bansa Aceh droe, soe tanggung jaweueb. Beudé rakyat dikoh-koh nyan dôb tameurepée, soe tanggung jaweueb droe. Kiban teuntra-teuntra, baik dari polisi, TNI, dum tamong lam GAM, soe tanggung jaweueb keuluwarga awaknyan dum. Dan awaknyan soe tanggung jaweueb. Dan toke-toke dum abéh bangkrot gara-gara ibantu GAM dum rokon. Setuju. Nyan keusadaran droe, Teungku. Tapi bék sampai tajak khianati. Lheueh keureubeuen ureuëng tajak khianati, tajak cok mangat lé tanyoe. Nyoe persoalan nyang paleng masalah. Kon masalah tanggung jaweueb. Ureuëng ka keureubeuen, ka meuninggai, ka syahid, hana peureulée tanggung jaweueb. Nyang geupreh adalah syurga Jannatun Naim. Ketika gobnyan geubeutôi geupeubuet karena lillahi ta'ala, karena perang fi sabilillah, siap jihad dan syahid. Nyan ka tanggung jaweueb Allah nyan. Nyan ka janji Allah geukeubah lam syurga Jannatun bersama aulia. Nyoe nyang jeuet keu masalah pengkhianat, hék takorbankan ureuëng dum korban, lheueh nyan jicok lé khianati, jicok mangat lé awaknyan. Pakon han tapeukeue teuhadap awaknyan? Nyoe tapeukeue keu sama-sama tanyoe korban, brat that ilap. Maka jih lôn peugah, nyoe keuh MoU Helsinki fase terburuk. Ureuëng ék diirah ulée, dari beurani jeuet keu teumakot, dari istiqamah jeuet keu goyang. Dari rasa geutanyoe sebagai bangsa nyang beutôi-beutôi nyang ateueh jeuet keu miyueb. Nyoe keuh MoU Helsinki. Karena pakon? Karena panglima ipeugah droe panglima rayeuk lagoena, ka jeuet keu pengkhianat, ka jeuet keu panglima tibang, ka jeuet keu panglima pramuka. Nyoe, maka nyan keu dasar, maka ipeugah droe peutinggi ureuëng nyang geutiek wali, ureuëng nyang geupeurintah wali, ureuëng nyang meuntroe wali, ureuëng nyang ka jeuet keu pengkhianat. Nyoe keuh nyang membuat bangsa teuh uroe nyoe lapée lagée ureuëng dari teuga jeuet keu lapée. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka bék lalée, bék larot daripada keukeucewaan nyan. Peubangkét lom darah bansa Aceh, peubeudôh lom. Na jeulaih. Na teumakot. Peue tateumakot? Geutanyoe hana talakée timbak gob, hana talakée teut rumoh gob. Peue teumakot? Nyoe ateueh hak nyang dilindungi oleh undang-undang. Nyan lôn peugah, keucuali lôn lakée timbak gob, nyan baru teumakot. Talakée timbak gob, gohlom tatimbak, droe ka habéh. Nyang teujadi nyang lam TikTok lagée nyoe. Peugah dum panglima-panglima muda dum. Peugah nyoe dari nyoe, dari jih, singa nyoe, singa jih, hana dupeue-dupeue dum. Lakée timbak ureuëng sama-sama droe nyan. Untông hana lakée timbak polisi, lakée timbak polisi 24 jeuem paih plueng. Untông lakée timbak sama keudroe-droe. Oh, that paih dum. Nyan nyang teujadi akibat peue? MoU Helsinki. Nyoe lôn lakée meu'ah sidroe. Nyoe ka siteungoh jeuem. Jadi, kru seumangat, nyang peureulée lôn peugah peue? Untuk Pidie tanggai 1 buleuen 5. Nyoe nonton video lôn beuhabéh-habéh, sipreuk. Lheueh neudeungoe sinoe neuikuti keumbali, 200 boh video ka lôn peugöt. Huh? Bék han glah-glah ulée teumakot nyan. Pakon hai plueng lé urat teumakot nyan? Huh? Nyoe peugah beurani, peugah ini, peugah itu, kutimbak meunoe, kutimbak meudeh, kucang meunoe, kucang meudeh. Huh? Tapakajak hai jak. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Jadi maka oleh sebab nyan, lam seujarah geutanyoe ka gagal lhée boh fase. Nyoe lôn peugah. Fase DI/TII nyoe gagal, masa Duek Beureueh, nyan sengaja geujok Aceh nyoe keu neugara Indonesia. Pakon? Na alasan nyoe nyang watée geujok. Alasan jih, karena bék imuptak-tak, imupoh-poh sama keudroe-droe lam masa Prang Cumbok. Nyan alasan gobnyan. Teunyata han jeuet tateurimong alasan nyan. Bék gara-gara awak teumeutak, geutanyoe nanggroe tajok keu gob. Teunyata gobnyan keusalahan paleng rayeuk, nyan fase gagal. Nyang keudua, fase 76. Fase 76 nyan dub teuntra teuka ramé that, ka kong that-that, ka kompak bansa Aceh, ka geutem keureubeuen nyawöng ngon harta geutem keureubeuen. Tapi keumudian, bak ujong jih dikhianati. Nyan gagal. Ha, nyang keulhée atau nyoe nyang keudua, watée masa referendum. Masa referendum adalah gagasan mahasiswa, gagasan teuntra-teuntra teuengkulah, gagasan tokoh-tokoh mandum. Cuma geulibatkan mahasiswa. Ha, akhé jih lhée boh fase. Fase referendum gagal. Karena ureuëng di luwa nanggroe diéh mangat keudroe di luwa nanggroe. Diseulimbot, ha, ngon peue, seulimbot teubai. Diupi-upi nyang keudroe. Ha, nyan lagée lôn peugah bunoe, bansa Pidie meukat, bansa Pidie beudagang. Kamoe bansa Pidie, bék enteuk salah peugah. Bansa kamoe nyang meukat, pangkai 10, peubloe sikudeueng lam ruweueng cok laba. Nyang keuh laba si Malik, karena jikée main dagang mafia. Laba si Muzakir Manaf, karena main dagang. Beudé habéh pulo tu. Ha? Phon pangkai tu nyang duek ramé. Nyang beutôi-beutôi pulo murah aju. Ha, nyan ban nyang teujadi, syedara. Untông nyan rugoe tanyoe, tapi ureuëng Pidie kon rugoe, laba geuh. Geutanyoe hana. Ipeubloe nyan rugoe tanyoe. Di ureuëng Pidie hana rugoe gob, malah untông gob, untông gobnyan. Nyoe nyang teujadi dalam cara meukat ureuëng Pidie. Jadi bék salah cara seumike, syedara. Pakon lôn ulang bahasa nyang bacut. Seumoga ureuëng di luwa nanggroe nyoe beusadar. Bék jak cok mangat, bék jak preh-preh mangat tok inan. Ha? Peugah lé telepon bak ureuëng-ureuëng bangai padub droe lam gampông, ka meunoe ka meudeh. Lé nyang singoh, beuseunda keudroe-droe ngon keuluwarga inan. Meuseunang-seunang keudroe, foto-foto keudroe, kirém lé kawan nyan. Nyan ban dipeuseuueb, ipeumirah mata teuh lom. Kon dia, kon dikeureuja brat yue laju. Kon bèk hana piôh-piôh, kiban keuneuk hana piôh-piôh, ikeureuja 24 jeuem. Pajan an ikeuneuk peugah teuntang peujuangan? Hah? Pajan an? Pajan an ikeuneuk peugah peujuangan? Lheueh nyang ka hék, lheueh nyang ka ba inong, ka ba aneuk. Peue pane keuneuk peugah haba nyan? Ya, dalam sibuleuen hana teumé peugah haba teuntang peujuangan sigoe. Dalam sigoe minggu hana teumé peugah haba. Lam sithon nyang na jak deklarasi droe sigoe. Ka lheueh, ka lheueh. Nyoe nyang teujadi. Payah lôn peugah, pakon? Seumoga beusadar. Beusadar. Maka oleh sebab nyan, DCRA akan cok alih peusoalan Aceh mandum. Tapi kon untuk keupeuntengan Teungku Syeki, keupeuntengan bansa Aceh. Mungken keupeuntengan ureueng nyang luwa cit singoh. Ha, tapi bèk jak cok laba lam larueng. Hanjeuet, teutap sibagai bansa Aceh. Beupeungkhianat teutap watèe nanggroe geutanyoe ka tamat keudroe teuh, ureueng-ureueng nyan akan saban. Teutapi peungadilan teutap na teuhadap ureueng-ureueng nyan, karena ka peunah dikhianati, ka peunah phak luyak bansa Aceh dipeugot oleh awaknyan. Nyoe syedara-syedara lôn paham. Kru seumangat, kru seumangat keu droe mandum. Saleuem peumulia lôn keu droe mandum. Hana keucuali, baik di luwa maupun di dalam. Meunyoe lôn na nyang salah, mungken sakét geurunyueng watèe neudeungoe, kamoe leubeh sakét geurunyueng inoe di bansa, inoe di Aceh. Karena ka tahe ganteue bansa Aceh. Watèe tadeungoe khém-khém awak euforia, göt that pat sakét geurunyueng, göt that mirah mata teuh. Awak droe cuman lôn peugah sakét geurunyueng keu mantong. Tapi hana keurasa kiban keuadaan di Aceh uroe nyoe nyang teujadi. Ha? Tahe ganteue bansa Aceh. Harta teuh dicok, dipupung keudéh nanggroe gob, geutanyoe jeuet keu bansa nyang gasien. Seumeuntara nyang kaya awaknyan dari harta geutanyoe. Nyoe jeuet peusoalan syedara-syedara lôn. Maka nyoe lôn ulang-ulang lôn peugah. Walaupun ka lheueh lôn peugah di dalam setiap siaran langsung. Maka lôn himbau keupada droeneuh nyang na hon-hon baik di Aceh keudroe, nyang na komunitas-komunitas, baik komunitas mahasiswa, komunitas aktivis, pat mantong neuseurukan u Pidie. Neujak gantoe 6N. Neujak sigoe. Tapeugok-gok Pidie sigoe. Pokok jih beugom, beulagèe lautan manusia Pidie sigoe tapeugok. Na cara? Meunyoe na keusadaran, na cara. Tapi bèk watèe hana ureueng jak nak peusalah lôn. Seumeuntara ureueng droe hana jak. Lôn ka kudong ikeue, lôn ka kusiap pasang badan. Tapi ureueng droe hana jak. Neupeusalah lôn. Nyoe nyang teujadi. Tapi bagi lôn, nyan hana lôn peureumeun. Karena nyang lôn peubuet nyoe demi keupeuntengan bansa lôn. Barangkapeue jeuet neuba fitnah keu lôn. Barangkapeue jeuet neukheun keu lôn. Karena lôn diseurahkan bak Allah. Na Allah nyang lôn beulindong, nyang lôn meugantung. Kon bak ureueng droe. Lôn peubuet nyoe karena Allah, kon karena ureueng droe. Tapi karena demi lôn peuseulamat bansa lôn, lôn peuseulamat agama Islam lôn, lôn peuseulamat tanoh ié lôn, lôn peuseulamat neugara lôn. Nyoe demi nyan. Kon demi ureueng droe sidroe dua droe. Nyoe demi sidroe dua droe peue urusan. Ha? Ha, jadi nyoe harôh neupaham syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom macam. Peue lom? Peue lom nyang hana trang lôn peugah? Ha? Oh, gobnyan hana idrop lagoe. Nyan bahasa. Mai gata kat pan ka idrop. Mandum hana idrop teuh hai. Karena gata hana meulanggar ngon huköm. Meunyoe tapeugah peulanggaran huköm, idrop laju. Lôn nonton 1 kali 20 jam idrop. Tapi lôn hana meulanggar keusalahan peue. Apabila lôn idrop, kujak peungadilan. Kuak tanyong peue alasan lôn idrop. Karena lôn hana kupeugah peulanggaran, oh, himbau, seuruan, hak. Kusurukan lôn bansa lôn bèk sampai bansa nyang hana deh, bansa nyang hana lapangan keureuja, bansa nyang gasien. Pakon hanjeuet kusurukan? Maka dasar nyan keuh geutanyoe tagerakkan keukuatan rakyat untuk tapertanyakan hak udép bansa Aceh. Kiban cara idrop? Alah, hai mam, beubacut-bacut akoh hai idrop, bacut-bacut sidin minimi. Nyan ban lé bahasa. Urosan ureueng laén dipeugah lé bak geutanyoe. Urosan Peuté Si Malik nyang cok peungkhianatan keu tanyoe lé idrop. Kiban ka mental bansa Aceh, maka jih lôn hana peusalah keu bansa Aceh. Karena nyang buat mental bansa Aceh nyoe runyam, hancô leureh, karena MoU Helsinki. Karena awaknyan meunari-nari padub droe ureueng laén deuk. Akhé jih ban ka deuk lagèe asèe deuk, rhot ka deuk tanyoe, ikab deuk tanyoe. Hana turi lé toe ureueng ikab. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, bèk sampai lagèe asèe meukurab nyoe di lam gampông, hanya meupaké-meupaké sesama di gampông inan. Maka ureueng nyan beudôh syedara lôn, beujeulaih toh bansa teuh, toh nyang harôh taseulamatkan, toh nyang harôh tabi peungadilan uroe nyoe. Nyoe peureulèe lôn sampaikan. Ha, jadi maka lôn surukan panglima-panglima nyang na di Pidie, khusus beudôh neupeubeudôh teuntra-teuntra droeneuh. Hana neujak droe, hana meudaleh. Yue surukan jak sigoe. Wahai keutua-keutua partai dum, bansigom mak pidie. Hana neujak droeneuh neujak ureuëng-ureuëng nyang ka neubi-bi kupi lé droeneuh. Karena uroe nyoe ureuëng Aceh hareuga saboh kupi glah, saboh glah kupi. Siblak rukok, i Samsu Black kan. Asai kana i Samsu Black siblak ka jeuet, ka rhot khém teuh, teuingat teuh. Asai kana Samsu Black, si ka jeuet lé. Nyan keuban ureuëng Aceh uroe nyoe, nyan ban yum ka. Nyang penting Samsu Black beuna. Alah, kadang-kadang beungéh teuh lagée nyoe, roh teukhém, takalon bansa pakon jeuet lagée nyan meusti jih, neh. Sayang teuh bansa. Kadang-kadang lôn, keupeue lôn kuat meuhabéh-habéh. Pai kuduek keudroe ku. Kuduek hana bak rumoh tireh. Neh? Aneuëk leungkap. Beupasang-pasang aneuëk ku. Kumita péng gak kumeukat bak gaki limong, ék cukup ibu aneuëk ku. Tapi nyoe masalah keu aneuëk cucoe teuh. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Nyoe keu aneuëk cucoe tanggong jaweueb, karena geutanyoe dari awai beukeureubeuen deumi peujuangan, ka taikrarkan droe lam peujuangan. Maka teumantong udeb hana rela takalon bansa lagée nyoe. Nyan mantong syedara lôn. Jadi, saboh teuk peusan lôn, nyoe hana treb lé. Peue peusan? Ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na lam partai, nyan saboh mat. Ci keurahkan sigoe Pidie. Tapeugöt rabu abéh sigoe. Tapeugöt pesta rakyat sigoe. Atau dewan rakyat sigoe. Dewan rakyat, dewan hana lam geudong, di luwa geudong. Aci peugöt sigoe. Seumoga beumeugok-gok Pidie sigoe. Nyang lôn hôi ureuëng-ureuëng droe lam partai neusurukan sigoe. Meunyoe hana, kamoe cok tindakan singoh. Meunyoe hana neupeugöt, kamoe cok tindakan singoh, bék peusalah. Kamoe tindakan deungon keras, arti menyurukan hana piléh-piléh sapeue. Meunyoe hana neupeugöt di Pidie sigoe. Nyoe maka jih lôn himbau ureuëng droeneuh, ureuëng-ureuëng partai, keu hana keucuali, partai nasional, partai lokal, mandum, surukan sigoe. Aci peugöt momentum nyan lé sigoe. Nyan barô lôn kuanggab ureuëng-ureuëng droeneuh beutôi lagée neupeugah kana hana meuho jak, neujak keunan. Aci peugöt suruan lé di Pidie sigoe. Nyoe ka habéh cara lôn peugah haba. Hana lé cara. Kumeunoe hanjeuet, keumeudeh hanjeuet, nyoe kheun dinamis. Nyoe kheun universal. Nyoe kheun deungon sigala cara kheun wali. Hanjeuet cara meunoe, cara meudeh, hanjeuet cara meudeh, cara meunoe. Nyang penting beutroh lagée tujuan. Nyoe peureulée lôn sampaikan. Meunan cit, nyang keudua, panglima-panglima nyang pernah jeuet bupati lagée Abu Syik umpama jih. Abu Syik nyan droeneuh ka seb kaya. Aci peukheun hibahkan harta padub at nyan. Aci jok, ya, peukheun fitrah harta, peukheun zakeuet, zakeuet bacut yue jak bansa Aceh. Meuhan, kamoe cok tindakan cit singoh. Hana peue neukira peue, Pidie nyan kon ata droeneuh sidroe. Ata bansa Aceh, bansa Pidie mandum, ata bansa Aceh. Nyan lôn peugah, nyan baik Abu Syik, baik nyan Sarjani. Nyan Sarjani sang keutua PA sang meunyo hana salah lôn. Tapi lôn hana luwah pike nyan, lôn hôi ateueh nama sosok Panglima Sarjani. Lôn hôi ateueh nama Panglima Sarjani, walaupun hana neujak droeneuh, neupeugok-gok sigoe. Ya, nyan meunan cit, nyan dari PNA meunan cit. Bék tu watée lôn hôi PA, ka beungéh PNA, lôn hôi PNA, ka beungéh PA. Hana. Nyoe hana istilah beungéh. Masalah dukung-meudukung singoh nyan teuk takalon. Apabila revolusi nyoe ka jalan. Meunyoe revolusi hana jalan, nyoe hana peue jak meuhiem lé kali nyoe. Maka Pidie akan taboikot segala-gala jih. Meunyoe hana jalan singoh, na cit kara. Meuhana cit pike, meuhana jalan singoh. Meunyoe hana ramé meugok-gok Pidie singoh, maka nyoe akan tacok lom tindakan laén. Nyoe harôh neupaham. Dan keupada teuntra-teuntra nyang kon panglima apa jih, nyang mat radio kon, nyang mat beudé sigoe-goe dan seuturu jih mandum, nyang meurasa droe teuntra-teuntra nyang hana peduli, baik inong dan agam, peubeudôh droe sigoe Pidie. Nyoe kon di Pidie tok nyang lôn maksud nyoe. Nyoe nyang lôn kheun di Pidie ilée. Nyoe mandum nyang di Pidie ilée, teuntra-teuntra mandum nyan peubeudôh Pidie ilée sigoe. Teuntra agam, teuntra inong, ci peuleumah nyang teuntra-teuntra agam, teuntra inong ho kadum. Na soe peureumeun? Aci tapeuleumah bak donya. Teunyata ureuëng Aceh beutôi na teuntra. Nyang inong na, nyang agam na. Tapi hana peugöt keukerasan, hana anarkis. Nyan ingat. Hana keukerasan, hana anarkis. Tameukumpôi, tameuramé-ramé lagée tawaf na, takeulileng Ka'bah na. Takeulileng di rumoh peundopo nyan tatamong geutanyoe. Takeuneuk nikmati sigoe keumewahan peundopo nyan. Na jeulaih. Peue teumakot? Hana teumakot, asai bék peugöt anarkis. Sabe-sabe lôn peugah, bék peugöt anarkis. Nyan saboh nyang na pantang, bék na anarkis. Karena geutanyoe di CRA nyoe adalah pola modern. Pola hana peulanggaran huköm tameu'en. Polra geutanyoe hana benci ngon polisi, hana benci ngon TNI, hana benci ngon sasoe-sasoe. Pakon hana tabenci keu awaknyan? Awaknyan ka peunah jitimbak, geutanyoe peunah tatimbak awaknyan. Kiban hana awai. Nyoe kon kai ka teujadi dicok damé lé Peuté Malik nyan. Akhé jih nyan hana peureulée tabuka hikayat nyan. Hana peureulée tabuka hikayat nyan. Kareuna awaknyan nyang troh-troh inoe dui Pidie nyan kon ureuëng prang beurokon cit. Ureuëng ban-ban rayeuk cit nyan. Jadi bék tapeugot peurmusuhan. Ha, jadi teuh buet droe tajak aju. Buet droe teuh revolusi jak aju. Ha, jadi hana meukaleueng sasoe. Hana meukaleueng sasoe. Nyoe pola modern. Nyoe lôn sampaikan secara terbuka. Nyoe ka neubuka acara ko, tabuka. Semoga ureuëng droe nyang lagée nyang payah tarék urat teumakot beujeulaih-jeulaih payah tapeugah. Ha, beujeulaih-jeulaih tapeugah. Dan meunan cit aneuëk mahasiswa. Beukheun aneuëk Musia Gli Kapu nyan. Dan pat-pat mantong nyan. Nyang droe-droe nyang kritis, nyang yah-yah droe dari para syuhada, neugerakkan aneuëk mahasiswa lé. Itu tameusaboh mandum. Tameusaboh. Nyan, nyoe khusus nyang Pidie lé, beuh? Nyang Pidie lé. Nyoe mandum aneuëk mahasiswa di Pidie. Nyang aneuëk mahasiswa beudôh sigoe. Kali nyoe tapeubeudôh, tapeuramé sigoe. Dan nyang ateueh nama bansa Aceh peudagang dan suci, meunyoe droeneuh hana sempat, neubantu. Dibantu. Dan santri, santri meunan cit. Teungku-teungku dayah mandum. Jeuet-jeuet teungku dayah peubeudôh murit. Ha? Lôn tanggong jaweueb mandum. Peue mantong nyang teujadi, lôn tanggong jaweueb. Lôn tanggong jaweueb. Peue mantong nyang teujadi. Ha? Apabila geutanyoe ka ramé, teuntée geutanyoe seumaken rayeuk tatanggong jaweueb bersama-sama. Peue nyang yon? Neu lagée referendum. Peue nyang teujadi? Ha? Kareuna nyan ka gagal ipase nyan, talanjutkan lom. Nyan kheun peujuangan sinambong. Oke? Jadi nyan untuk Pidie ka selesai dilée himbauan. Bék enteuk, oh, hana geupakat. Peue hana tapakat? Ka meuthon-thon ka. Nyoe ateueh keusadaran, lagée keusadaran lôn, keusadaran rakan-rakan dum nyang ka jak-jak seulama nyoe. Nyang di meuhabéh-habéh, nyan hana péng cit jak keudroe. Ha? Nyan dikira na ureuëng jok péng hana, mita keudroe, mita cara, beutroh. Nyan harôh paham. Meunan cit lôn, habéh hareuta droe kujak. Ha? Kujak jak woe, jak woe. Bék dikira na ureuëng bayeue, na ini, na itu. Sampai rahai tabalek lé keunoe. Tapi deungon segala cara, tamita cara, tabalek lé lom. Payah tadak lé tasaweue keuluwarga. Meunan cit uroe nyoe keu nyang lintas timu dari Teumieng. Ureuëng droeneuh nyang jiôh-jiôh meusihaét neujak, padahai peue haét tajak meusiuroe. Aci jak ayue mandum meusiuroe nyan, mita cara jak. Mita toke-toke, peue-peue nyang toke, mita ayue beulakée jak beutroh Pidie sigoe. Geulantoe tajak meuramin di Pidie. Geulantoe geutanyoe tajak peue kheun, tajak runi si, tajak runi peue kheun lagée awaknyan dipajoh-pajoh mangat keudroe inan, itu hana meucéh tapajoh mangat. Tajak meu-eu keudroe tu. Awaknyan kali lam hotel, lam ini, lam itu buka puasa bersama. Geutanyoe tanggap aju halal bihalal lah sigoe. Ha, halal bihalal di Pidie. Halal bihalal Pidie, tapi nyoe teutap na tapeugot sikap sebagai bansa nyang hak meurdehka ateueh tanoh ie droe. Nyoe beumuphom. Kon kira untuk jak wét-wét mantong, tapi nyan istilah. Istilah lumba na, istilah. Umpama jih. Bék enteuk nyan lé neuba lé hikayat nyan yoh ju. Kiban cara beubék na ureuëng jak. Beuna ureuëng bék beupatah seumangat. Nyoe bék teujadi, syedara-syedara lôn. Meunan cit lintas teungoh, nyoe meunan lintas Teumieng, Pasé, troh keunoe Peureulak dum nyoe, dan keudeh Idi Rayeuk, Idi Cut mandum keunoe, Panton Lambu, peue, Lhoksukon dan sampai Lhokseumawe dan seterusjih mandum sampai Bireuen, meulintas timu nyan kok jih, peue kheun Pidie Jaya neumeujak-jak bibit jeuet neujak. Neujak siuroe sagai. Neu hana pri-pri, lôn seurukan ureuëng droe. Pakon ureuëng droe hana jeuet seurukan, hana jeuet jak. Nyoe goh that brat ilap. Maka jih lôn peugah urat teumakot ka dipeutamong oleh MoU Helsinki. Nyan keuh MoU Helsinki ka itamong lam ureuëng droe sampai teumakot. Kon urat beubé teumakot gara-gara MoU. Nggeh beurani. Nyoe han teumakot. Pakon? Ka lheueh lôn peugah. Karena panglima-panglima nyang barokon gagah-gagah, awaknyan ka idong ikeue untuk peukong NKRI. Malah burung garuda bak talak. Meulah NKRI burung apa kheun merah putih dilelet bak takue. Kon diseumah tok, diikat droe nyang takue. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyan kan kheun-kheun keu gob, pane dah kheun. Realita dah peugah nyan. Na lôn peugah bendera laén, bendera RI. Bék neuhue teumakot ho laén. Lôn peugah lagée na lôn peugah. Hana jih adrob lôn peugah lagée na. Beutôi burung garuda bak talak, peue peuduek bak kunyueng, kon bak talak peuduek. Pane salah lôn? Pajan jidrob lôn? Ya habéh nyoe payah hikayat nyan inoe. Karena ureuëng Beurawe peugah idrob, peugah lé Sidin Minimi, peugah nyan keuh haba-haba, haba bangai. Ikot ka lheueh. Ka lheueh walaupun di meunyeurah itreun lom. Nyan kon cara gob hai pike lé kadang. Ha? Nyang meunyeurah jih kon ateueh nama peujuangan di meunyeurah jih. Jih meunyeurah ateueh hana lé keumampuan untuk dibergerak. Nyan nyang lôn teupeue. Ha, baru kemudian awaknyan kana janji lagée janji. Lagée janji peue lah, dituntut keadilan lah. Ha, nyan lagée janji nyang lôn teupeue. Tapi geutanyoe nyang laén na tabeudôh? Ha? Meusikrek lom na ureuëng beudôh. Seulaén watée nyan Gambit. Gambit, lheueh nyan soe na padub boh treuk, ya? Na ibeudôh igob. Geutanyoe peugah-peugah mantong, nyang na lakée teumeunak bak TikTok. Nyoe nyang teujadi. Sayang that-that. Peugah hali ka siap meunoe, ka siap meudeh. Tinggai kamoe beudôh. Pajan tinggai? Tinggai maté. Tinggai maté lam TikTok. Nyoe tadi, nyoe kon lôn peuphép. Nyoe lôn peuék seumangat ureuëng droe. Nyoe lôn peupo darah ureuëng droe. Nyoe lôn teuet beutôi-beutôi. Bék han seu-uem-seu-uem cit. Peue ka neupakèk ureuëng droe sampai leupie lagoena ka? Göt that gawat ka. Kru seumangat keupada bansa lôn, baik nyang lintas barat, dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, itu bék na perpecahan. Nyoe sesama bansa tameupeucah-peucah. Watée tapeugah ureuëng Takengon, kai peugah Takengon, kai peugah ini, kai peugah itu. Kiban cara beukaru tanyoe? Kiban cara tapeujuang, tapeuseumpet geurakan tanyoe? Bék tapeugah keu gob. Bék tapeugah keu suku gob. Nyoe suku droe teuh ka ureuëng lieh punggong Jawa. Ka ini, padahai nyang lieh punggong Jawa tok Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud padub droe sagai. Ka keunong geutanyoe nyang hana urusan. Nyan ban dipeupeucah beulah bansa Aceh uroe nyoe. Kiban ngon sesama aneuk bansa? Hah? Kiban ngon gob? Ngon aneuk bansa dipeugöt meunan. Nyoe nyang teujadi sidroe. Nyoe ban dahsyatnya keujahatan MoU Helsinki. Nyoe ka abéh, tinggai 5 menit teuk. Kru seumangat syedara-syedara lôn dalam watée nyang 5 menit nyoe, phon-phon nyoe ka lôn jamak mandum. Lintas barat, lintas timu, Sabang, mandum ka lôn jamak nyan. Nyang hana teuseubut kota, nyoe lakée meuáh. Karena ka lôn kheun lintas barat, lintas timu nyan ka leungkap mandum. Jadi ureuëng droe nyang na keusadaran jak koordinir laju maséng-maséng. Ha, jadi nyoe 5 menit teuk, di dalam watée nyang tinggai 5 menit teuk, sabe-sabe lôn sibagai manusia biasa. Lôn kon ureuëng nyang leubeh lagoena. Lôn ureuëng nyang keuteubatasan cit. Cuman karena keuinginan lôn untuk keumbali lam peujuangan nyang leubeh rayeuk. Nyan nyang na mungken nyang lôn miliki. Karena lôn rasa droe bansa nyang mulia, kon bansa nyang hina. Jadi keutika tapike droe bansa mulia, walaupun rasa keuteubatasan, hana carông, hana beurani, tapeucarông droe, tapeubeurani droe, nyang tujuan carông, tujuan beurani untuk taangkat keumbali masalah peujuangan. Maka lôn lakée meuáh bak ureuëng droe, meunyoe na teupèh su lôn meurôn-rôn, watée lôn peugah haba, hana matu, hana matu, hana meunyakni, hana ini, nyoe kon nyan nyang peureulée uroe nyoe. Nyang peureulée uroe nyoe peujuangan beugerak lom. Nyang ka salah watée lôn tajo-tajo lôn peugah haba, neupeugeusé, karena lôn manusia biasa. Nyang kira-kira nyang beutôi, nyang saboh tujuan, nyang saboh pikeran, yaitu untuk mengangkat harkat utawa bansa, nyan icok. Meunyoe na su lôn. Nyoe maka jih lôn peugah, phon-phon lôn lakée meuáh. Baik ureuëng di luwa nanggroe nyang hon-hon nyang ka lôn kheun-kheun nyan, beusadar tujuan jih. Meunyoe sakét geulinyueng watée lôn peugah, beusadar. Singoh hana kheun lé. Kon jeulaih? Jadi nyang sakét nyoe kamoe inoe meupreh-preh. Watée tapeugah haba, "Yeh ureuëng luwa nanggroe hana kompak. Yeh PM mantong ka dua droe. Yeh ka na, yeh ka nyoe, ka jih." Hai, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe bék na pike nyan. Geutanyoe nyang po Aceh geutanyoe. Geutanyoe awak jih padub droe sikalée sagai dih. Geutanyoe nyang rasa jra, sakét, mangat geutanyoe. Bék hana neuteupeue uroe-uroe. Nyoe payah lôn peugah. Yo jih ka seunang. Hana ipike sah awak nyan, tapi watée woe payah tahuköm. Hana ipike sah awak nyan, tapi watée woe payah tahuköm. Arti jih sah awak nyan ka seunang. Geutanyoe inoe lam nanggroe, nyang deuk-deuk troe uroe nyoe hana lapangan keureuja, hana sapeue, dipike lé ureuëng Jakarta, ipike ureuëng tinggai lam, neumeuseut, neuteurimong geunaséh. Kadang hana rugoe ureuëng droeneuh, rugoe ureuëng nyang seumike nyoe. Deumi ureuëng droeneuh, deumi bansa. Bék hana neutoh peutimang, bék bacut-bacut peue tinggai Jakarta nyan. Meunyoe peureulée beujuang woe keunoe Aceh. Kon nyan cara, cara modern beurangkapat jeuet tinggai. Nyoe cara peugah haba siminét. Tateupeue mandum. Meugok-gok donya. Cara peugah haba mandum seluruh donya iteupeue. Hana meucéh jak jeuet rumoh, jeuet rumoh. Beda watée cara masa 76, ngon handphone tan. Teuntée beda, Teungku, bék neupeubalek u likot lé. Nyoe ka teknologi canggih. Bék bacut-bacut kah nyoe tinggai rantô, peue peugah-peugah peujuangan. Meunyoe peureulée woe Aceh. Ureuëng di Aceh uroe nyoe tahe ganteue. Hana beugerak sapeue. I kamoe i luwa Aceh nyoe meutem peugah terhadap peujuangan, mantong seumike terhadap peujuangan. Harôh teurimong geunaséh. Bék nyan caci maki keu ureuëng lam rantô. Nyoe kamoe meumaté-maté meupike keu ureuëng droe nyang na lam nanggroe uroe nyoe. Nyang ipeumirah mata lé ureuëng-ureuëng troh dum. Nyoe kamoe pike. Kadang kon pike keu ureuëng droe, trok pike keu bansa, keu generasi singoh, keu keuturonan singoh. Bék jeuet lagée nyoe sabe. Jadi nyoe neupeugadôh cara pike ortodok. Nyoe ipeupake bansa neuh jiwa TikTok. Watée nyang pat droe tinggai. Oh, lôn di Jakarta. Oh, peue nyang ureuëng lhée punggong Jawa? Nyan bai, nyan bai keutiek. Nyan ban dikeutiek laju. Sang-sang até awaknyan lam nanggroe nyan kai peumeurdeka Aceh. Hana cit. Ha? Geutanyoe ka tatinggai Aceh nyan kana uroe nyoe nanggroe pat luyak. Ha? Minimal taurôh droe teuh keuhidupan droe dilée. Tapike teuhadap Aceh. Jadi beutroh meunan payah tajelaskan. Karena ka ipasoe ulée-ulée ortodok cara seumike sangat sempit. Ha? Ipeumike ureuëng mandum. Ngon droe mupake, ngon goe mupake, ngon soe jeuet tapeujuang lom? Ka habéh dah mupake. Meumandum hanjeuet beujuang, beudroe jih dai beujuang. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Pakon han nyang untông untuk peujuangan tacok barangkasoe ju. Bak asée sekalipun tacok. Ha? Keutika nyan na untông peujuangan. Bak barangkasoe ju, bak Yahudi jeuet tacok. Keutika na untông untuk peujuangan tanyoe. Tapi keutika rugoe teuhadap peujuangan tanyoe, nyan peugah droe, ha? Ulama sekalipun, keutika gobnyan geupeurugoe peujuangan, hanjeuet cok. Masalah ulama-ulama. Tapi nyang ata gobnyan peugah hanjeuet cok. Ha, meunan cit ureuëng-ureuëng nyang tinggai di Aceh sekalipun. Ha, uroe nyoe nyang ka dimeuseunang-seunang ngon peureté-peureté nyan nyoe. Teutap hanjeuet tacok nyang hana-hana göt nyan. Nyang göt mantong cok. Ha, jadi kumpôi nyang göt-göt, nyang göt-göt pat mantong ureuëng nyan, baik bak barangkasoe, nyoe untuk peukong peujuangan. Kiban jeulaih ka lôn peugah haba. Ha? Bék bacut-bacut kafé Jawa, kafé ini, kafé itu. Jadi igob agama Islam ijak buet. Ha? Dimeubeuet, dirajin segala macam, haji, ini itu, saban. Ha? Dimeuzikir keudroe, ka tapeugah gob kafé. Masalah nyoe adalah masalah negara, kon masalah agama. Agama geutanyoe teutap walaupun tatinggai nanggroe Yahudi, nanggroe kafé, teutap droe Islam. Jadi harôh tapeubeda, Teungku. Sayang tatakheun lé mandum gob kafé. Kiban talakée dukungan lom bak gob, mandum tapeukafé gob. Sementara nyang khianati peujuangan hana urusan ngon gob. Teuntée gob-gob nyang khianati geutanyoe, nyang poh geutanyoe nyang wajéb balawan, barangkasoe, baik bansa droe. Nyoe cara seumike Teungku payah tarubah cara, seumoga beutroh niet tanyoe beukeumbali bansa teuh, beukeumbali lagée bansa nyang geutinggai lé indatu. Geutanyoe saboh nanggroe imigran kheun. Bansa-bansa donya itamong lam nanggroe tanyoe. Nyan na neugara tanyoe. Keutika tanyoe na neugara, baik bansa Cina troh, bansa Arab troh, bansa Kling troh, teutap diikot deungon sistem neugara. Karena tanyoe na neugara. Tapi ureuëng nyoe hana neugara, neugara Indonesia. Huköm jih Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Jadi mandum ureuëng Islam meuikat ngon huköm neugara nyan. Tapi seucara agama nyoe tajalankan berdasarkan Al-Quran dan hadis. Pakon hana neutuho paham? Oh, nyang kafé Jawa, oh, ini nyan nyang hék that-that bak tabi saboh peungeurtian keu ulama droe di teunak. Biasalah keu peue laén. Kiban cara. Sedangkan geutanyoe beda ureuëng droe luwa nanggroe umpama jih. Hana berhadapan ngon keubijakan huköm di sinoe. Beurangkapeue jeuet neuprak. Beurangkapeue jeuet neuprak. Nyoe kiban cara geutanyoe beujeuet tapeuleueh droe deungon segala cara. Na cara? Ha, nyoe sabe-sabe syedara. Mari geutanyoe keunong renungkan, keunangkan kepada para syuhada nyang ka geumaté-maté lam syahid untuk geuperjuangkan teuntang peujuangan. Geutinggai aneuëk, geutinggai cucoe, ha, geutinggai pasukan-pasukan, uroe nyoe ka hana soe peureumeun. Tinggai aneuëk hana soe peureumeun, keuluwarga hana soe peureumeun. Lheueh teujadi MLCQ, mandum di euforia awak-awak nyan nyang padub droe. Kadang-kadang ureuëng nyang hantom takalon barokon, ka jeuet keu keutua nyoe, ka jeuet keu keutua jih, untuk jak peukong huköm Indonesia di Aceh. Keumudian teuntra-teuntra ka tahe gantoe. Nyoe maka mari geutanyoe takirém Al-Fatihah nyoe beudua boh sisi. Saboh sisi geutanyoe keupada al-syuhada, ureuëng syik teuh mandum nyang ka geutinggai geutanyoe, baik nyang awai that-that, nyang dudoe, nyang barô that, dan seluruh jih tajamak mandum. Seumoga beu Allah peutamong lam syeuruga Jannatun Naim, beu Allah peuampon dosa-dosanya. Nyan saboh sisi keupada para syuhada. Karena gobnyan ka geupeuleumah droe, geutem meumaté-maté. Han sagai gak meunyeurah. Han sagai gak koh beudé. Rab beuka keunong geuh, teutap hana gak jok beudé keu gob. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Bak si peungkhianat-peungkhianat nyoe beudé bak jaroe teuntra keumah ipeutrön yue koh. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka di sisi laén, mari geutanyoe tameudoa keu ureuëng luwa nanggroe lom. Payah tameudoa lé tanyoe, karena ureuëng tinggai bak peue kheun, bak teumpat nyang leupie that-that, le boh kayée nyang mangat-mangat pajoh, le sie, ha, pajoh ini beukai, payah talakée meudoa tanyoe, ya Allah, nyan ureuëng-ureuëng kamoe di luwa nanggroe nyan nyang ka peugöt hon-hon nyan, nyang ka peugöt peumimpin-peumimpin rayeuk nyan, Beugeutem meusaboh mantong ilée kamoe ka seunang até, ya Allah. Hana meucéh geupeubuet uroe nyan. Geuéh-éh mantong jeuet, tapi geumeusaboh mantong. Kamoe meukalon ureuëng nyan lagée Teungku Syeki nyang peugah haba, ya Allah. Ha, lagée lôn peugah haba, geuseurukan, geuhimbau bansa beumeusaboh. Ha, lheueh nyan awaknyan duek saboh meja, beuitem peugah haba saban-saban. Nyan mantong, ya Allah, neupeukeutok até awaknyan, ya Allah. Seumoga awaknyan item meusaboh. Kareuna sayang that bansa kamoe, ya Allah. Ka ceuribri uroe nyoe. Gara-gara awaknyan item meusaboh, kamoe lam nanggroe hana meutuoh beugeurak, ya Allah. Nyoe keuh keuluhan kamoe, ya Allah, keupada bansa kamoe nyang na di luwa nanggroe, ya Allah. Hana cara laén, hana daya upaya lé kamoe. Abéh cara kamoe ka meulakukan tanpa dukungan dan peurtolongan Engkau, ya Allah. Neutulông kamoe, ya Allah. Seumoga neupeusaboh bansa lôn nyang na di luwa nanggroe. Bék le that PM tapi han item meusaboh. Bék le that peumimpin tapi han item meusaboh. Bék le that awak-awak nyan di luwa nanggroe peugah-peugah bak ureuëng-ureuëng lam Aceh padub-padub droe, tapi ureuëng hana jiseurukan sapeue, hana digeurakkan sapeue. Akhé jih bansa kamoe dijajah seupanjang masa. Akhé jih kamoe han jeuet meujalankan sapeue, ya Allah. Nyan keuh doa-doa kamoe di lam buleuen Ramadan nyoe, ya Allah. Dan keumudian doa kamoe saboh treuk, ya Allah. Nyan peungkhianat-peungkhianat nyang ka leupah-leupah cok harta aneuk yatim, beusadar, ya Allah. Beudikeumbalikan harta nyan, ya Allah. Beusadar, ya Allah. Kareuna harta nyan hana dipuwoe akhirat, malah beuban awaknyan, ya Allah. Nyan meunan cit panglima-panglima kamoe nyang hana meuho lé taju ka uroe nyoe. Neubi, ya Allah, keukuatan. Neupeugadôh rasa teumakot, ya Allah. Neupeutamong rasa beurani lom, ya Allah. Neupeutamong rasa-rasa teumakot bak peungkhianat-peungkhianat nyoe agar keumbali keu rasa beurani, ya Allah. Nyan keuh doa kamoe, ya Allah, hana lé cara, ya Allah. Apabila hamba na salah, ya Allah, ateueh keusilapan hamba, ya Allah, ateueh keusilapan kamoe, ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Kamoe nyoe hamba nyang laéh, hamba nyang hana daya, hamba nyang leumoh, ya Allah. Tanpa peurtolongan Engkau, ya Allah, kamoe hana beudaya. Hana lé cara, ya Allah, kamoe meumohon keupada Engkau. Seumoga dalam doa-doa kamoe nyoe keuh, ya Allah, neupeusaboh bansa lôn di luwa nanggroe dan neukirém doa nyoe keupada al-syuhada, al-syahid. Seumoga beuluwah keubu, geupeuamphon dosa-dosa keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang keu lagée nyan, syedara lôn, sigoe sapo tabaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli wa sallim. Jroh lagée nyan, syedara lôn, paih poh 11 tiep uroe Tuhan beuh, tiep uroe Tuhan. Jadi dalam peunutôp lôn nyan keuh peunutôp doa. Keumudian saboh teuk curhat lôn apabila lôn bak saboh uroe hana lé neukalon lôn sinoe, kareuna ka troh ajai lôn atawa kareuna hai-hai laén. Seumoga ureuëng droe beujeuet keu peulajaran, beujeuet keu acuan, bahwa peujuangan nyoe kon milék lôn. Lôn hana peureulée jabatan sinan, hana peureulée sapeue-sapeue sinan. Nyang peureulée lôn adalah bansa lôn beumeuruwah, beumeurtabat, lagée peusan indatu, lagée amanah indatu, dan saboh nanggroe nyang meurdehka, saboh nanggroe nyang meudaulat. Jadi neuteruskan di ureuëng droe. Hana peue nak meuseudeh lôn, hana lé. Tapi nyang peureulée neuseudeh adalah peujuangan nyoe. Meunyoe keutika gohlom ék tageurak, nyoe keuh neumeudoa dan neugeurakkan sabe. Hanseb ngon doa beuna tapeubuet. Nyoe keuh peusan lôn saboh. Laén hana lôn peureulée peugah, syedara ulôn, ka abéh ayat nyang lôn sampaikan. Kareuna lôn hantom lôn puka seujarah panyang that. Seujarah Beulanda, seujarah ini, abéh watée buka seujarah, lé hana tapeubuet sapeue. Jeuet tabuka seujarah, lé nyan peupo darah peubuet laju. Nyan maka lôn hantom lôn buka seujarah. Kareuna nyang lôn teupeue seujarah nyan keuh masa 76. Masa nyang leubeh nyan bak buku tabaca. Hana tateupeue abéh. Nyoe bak 76 mantong abéh hana tateupeue. Tapi nyang sangat penting, peujuangan nyoe na aturan, yaitu bersama kekuatan rakyat, nyan aturan yang dilindungi oleh hukum dan memang nyan na resolusi PBB. Lé nyan dengan pertahanan dan diplomasi. Nyan lhée boh lagée. Beutateupeue bahwa teuh nanggroe nyoe mantong dimiyueb Indonesia. Peureulée tateupeue seujarah, na DI, TI, peureulée tateupeue bacut-bacut. Hana meucéh sampai abéh watée untuk tabaca seujarah nyan, tapi hana tapeubuet. Seubeutôi jih lheueh tabaca seujarah, peupo darah peubuet laju. Nyoe nyang seperti. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.